kamenjec. Z ozbabiného kúta še počala približovať cma šiva chmara. Neprerivno u njej hirmelo i bliskalo. Jaj, Gospodi, to vypatra budze kamencu z tej chmari. Ponahľajme poskladať snopy do maradikoh, da ho nje vybije kamenjec. Ti mi koliko še oblječ i šednješ tu pod perši maradik. Budeš nas tu čekat dok nje posklatame, dobre? Nje boj še, hoć i počne padat kamenjec, pod maradikom ši bezpečni. Mac i ocec počali švitko nošit snopi maradiki, za njima ostavali u prostej liniji jakec stojaka tonaci. Mikolka še ščupel pod perši maradik, ktorý bol blízko pri kukurici. Keď bojažljivo vykúknul spod maradika, chmara vypatrala vše strašnejša. Bola vše bližej. Hirmelo z nej neprerivno, ta preto Mikolka čustvoval vše väčší strach. Vítor naraz ucichnul i počal padať kamenec, veľký, jak holubovo vajca. Mikolka počal plakac. Stanul i chcel bežiť k ocovi i maceri, ale ho práve tedy vlapela mocná chlopská ruka i vracela nazad pod maradik. Mikolka še od strachu ščupel, jak klupko, hlavu opar na koljena, a ruky zvihnul na hlavu, že by ho kamenec netlukol. To nebolo potrebné, bo mocný človek kúknul ku ňomu i z jednu ruku trimal snop nad Mikolkom a z druhu sebe na hlavi. Mikolkova mac počala jojčic, keď počal padať kamenec i chcela bežiť ku Mikolkovi, ali ju ocec vlapel i zmesel pod maradik. Položil jej snop na hlavu i skričal. Trimaj, a ja idem ku Mikolkovi. Ale hustý kamenec tak mocno tlukol, že i von mušel kuknúť spod maradik. Ozda nie vyšlo spod maradika, keď tak tluče. Mušel by še vracic. Na kadzi kamenec prestal padať, ocec še rozbehnul po sternjanki zakritej s kamencom, že by videl co s Mikolkom. Tedy zbačal takoho veľkoho človeka, jak bradlo, jak še oddaľuje. Mikolka kúčel, podpolno suchý, keď ocec stihol ku ňomu. Ocec ho dzvihnul za ruky, že by ho mac videla, bo i ona bežela prestrašena. Rovni car se čuval, naj mu Boh zaplaci. Babo, co to babin kut? To strana, zo ktorej často prichodza burjovo chmári, severozahod. Babo, znacie co to maradik? Dok še ešte košelo s kosami, dok nie bolo mašiny i kombajny, pokošené i poviazane žito perše še skladalo do maradikoh. To znači pod 9 snopi do maradika. Až potom žito zvožovali do bradloh, a vec ho tlačeli. Babo, co to katunaci? To vojaci, mila moja. Babo, znacie co to styrnjanka? To krátky ostatky stebloh pokošeného žita, jarcu abo ovsa po žemi.